30'larında ergən deyilən bir anlayış var. Yəqin tanışsınız ki, yeniyetmə kimi də 30'larında özünü elə aparır. Düşünəndə bəzi adamlar özlərini də o sıraya daxil edirlər, bəziləri yox. Etiraf 34 yaşındadan gəlib. Обещала подарить дочери подруге детский портфель для школы, а теперь хочу сама с ним ходить на работу. Bir neçə il əvvəl, təxminən 2019-cu ildə özümə almışam deyir uşaq portfeli. Multik və kitablardan, personajların üzərində əks olunduğu işə oyuna getmək üçün. Tamam, mən tuyoje. Necə yazdı belə tərcümə edirəm. Sadəcə cümlənin başı ayağı əyridir. Çünki tərcümə o şəkildədir. Amma belə yəni mənası eyni ilə birəbirdir. К тому моменту я уже окончила учебу и работала по специальности. 2013-cü ildən deyir öz ixtisasımızda işləyirdim. Portfel красивый и удобный. Amma mən təsəvvür eləyə bilmirəm ki, o necə portfeldən danışır ki, məktəbə gedilən bir şeylə bu işə necə gedir. Tam başa düşmədim. Əslində məğzi başa düşdüm. Sonunda etirafın bir iki cümləsini oxudum. Deyirəm, bizim vaxtımızda belə şeylər yox idi. Nəysə, yəqin ki, ondan danışırdı. Belə maraqlı bir şeylərlə mən dərsə getmirdim. İndi onu kompensasiya eləməyə çalışıram. Anladığınız üzrə ondan bəhs eləyir. Мне нравится сейчас, но какое-то время я спустя стала ходить с другим рюкзаком. Маленький, легкий, не перегружает спиной, подходит по своему внешнему виду взрослому человеку. Bu cümləni oxuyanda valideynlərin məktəb uşaqlarının gedəndə apardığı ağır çantalardan etdiyi narazılıq ya da düşür. İster-istemez. Хотя на работе за детский рюкзак меня никто не унижал. Думала подарить этот детский портфель своей подруге, естественно, предложив ей такой вариант заранее, а не ставя перед фактом в момент дарения, так как ее ребенок пойдет в первый класс осенью 2026 ildə. Основание полезный и знаковый подарок на день рождения ребенка летом перед школой, а не сотая по счету машинка. Помощь подруге в сборах в школу ее ребенка, ведь похожий портфель будет стоить не менее 2000 рублей. Но мне жалко расставаться с этим портфелем. Думала выйти на новую работу с ним этой осенью. Хочу повесить на него маленькую игрушечку. Вяжу амигуруми сама, купить в подарок другой портфель дорого, даже если откладывать, так как существует много других неотложных статей расходов во взрослой жизни, испытывая замешательство между эмоциями и практичным взрослым мышлением. Belə. Gerisini de okuyayım belki. Когда сама шла в первый класс, ходила со скучным мальчишеским без картинок черно-зеленым портфелем. Его подарила мамина подруга. 98-ci ildə время трудное. Выбирать портфель по советской душе моя мама не могла позволить. Внешне он мне не нравился, но в момент дарения, конечно, я благодарила за него. Воспитание обязывало. И я еще не видела, какие портфели у других детей. Никакой ортопедической спинки у него и в помине не было. У него и в помине. У одноклассников были разные портфели, но в основном цветные. У кого-то с картинками, например, с диснеевскими персонажами. До сих пор я неравнодушна портфелями и канцелярии. Hər kəsdə bir dənə nəsə bir atribut olur da, birində ayaqqabıdır, birində başqa bir şeydir ki, əvvəl o qədər ona həsrətlə baxır, nə verilirsə ona qane olur. Sonra da ömür boyu alır doldurur şifaneri, yəni də gözü doymur. Həm aclıq şey olmur. Həm aclıq doyuzdurulur, nəsə oluna bilmir.